Ҫуна кӑна мар, йӗлтӗр те ҫулла хатӗрлемелле. Республикӑри хӗллехи спорт центрӗнче хальхи вӑхӑт ыйтнине тивӗҫтерекен ҫӗнӗ йышши станокпа йӗлтӗрсене якатаҫҫӗ. Ҫакӑн валли ятарласа Раҫҫейри Олимп комитечӗн специалисчӗсем килсе ҫитнӗ. Йӗлтӗрсене якатма пулӑшакан социаллӑ проект 2012-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Ырӑ пуҫару Сочире иртнӗ Олимп вӑййисем хыҫҫӑн пушшех вӑй илнӗ. Спорт хатӗрӗсене ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелекен оборудовани мӗнпе паха пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Шупашкарти Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче вӗренекен Александр Никоноров хӗллехи спорт ӑмӑртӑвӗсене хатӗрленет. Йӗлтӗрсене якатма пултаракан хатӗр илсе килнине пӗлсен арҫын ача хӗпӗртенӗ те, тӗлӗннӗ те. Кун пекки халиччен пулман-ҫке кунта. Ҫак станокпа вӗсем пирӗн йӗлтӗрсене якатаҫҫӗ и лайӑхрах кайма пулӑшаҫҫӗ. Соревнованисенче халь йӗлтӗрсем хӑвӑртрах кайма пуҫлаҫҫӗ, эпир те вӑйлӑрах чупатпӑр. Малтан парафинпа анчах тунӑ, хамӑр пӗтӗмпех тунӑ, халь станок тӑвать. Шӑпах ҫак станоксем спорт хатӗрӗсене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеҫҫӗ те. Малтан йӗлтӗр тӗпне хӑйраҫҫӗ, ун хыҫҫӑн ятарлӑ шӗвек сӗреҫҫӗ. Ӑна та пӗлсе хумалла. Чи кирли спорт хатӗрӗн юр ҫийӗн ҫӑмӑллӑн шумалла. Йӗлтӗрсене кунашкал меслетпе якатни пӗлтерӗшлӗ. Ун хыҫҫӑн вӗсемпе кирек мӗнле ҫанталӑкра та ҫӳреме меллӗ, палӑртаҫҫӗ спортсменсем. Халӗ яшсемпе хӗрсем Раҫҫейри тата регионсен хушшинчи ӑмӑртусене хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши йӗлтӗрсемпе чупни ҫӗнтерӳ картлашки ҫине тӑма пулӑшасси пӗрре те иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.